amadoda. Andifuna wabona amadoda. Awalunga. Utheni? Andifuna utheni? Yaphose ikhona into bayibuyithethe. Hi chat. Molo. Hi Sandile. Hi Dum. Somphika. You're glitching. Kanjan guys. How am I glitching? How am I glitching? Andiyazi mna ndihamba next week. Ngemonti. Next week Tuesday ndiyahamba. See ya, Debbie. What happened to your hair? Ndiyahamba ndabuya ngoJanuwari ngoku. There's much again. Had to untie it. Was it wrong? Hey, Eva, you know. No. Hayi. Hello. Njani? Hi, Vanilla. Umuntu oqola isiqhebe. Njani? Le weekend. Hayi. Awungincanyisa mna right. Iconverse le mna ngiqaba i-lips zam. Azifuni ungincanyisa. Sifuna nto. Andizifuni. Ndi-grand kabi ngabafana. Ndithe ndayi-lesbian ngoku. Ngoku. Andisadibani nabafana. Ndiyonto ebafaneni. Ndi-lesbian manje. Ndijola nomnye umfana intombazana. Hlalele. Hayi ndiyaxoka. Hlale Toplin Picton. Utshani. Manje, why serious? Ungazoba serious. Ungathi mahlala nawe awube serious. Ewe. Umfumana phi? Oh, wena athi. Nto zakho. Sekudale khona lo. Uzovela ngoku. Guys, kaninzameni man. Not drink. Oh, hayi owethu ayiqoqosha ubafuna enza sure uba akho nto ehlekayo.
Funenza sure akho nto shekayo xa ufaka. Ndishiyela. Tata, ndishiyela nto. Yo. Uthola uthethe. Theni? Iyabona nje ngoku. Imoba sewashini. Ndidiniwe sami. Hayi bona nto ngoku. Bona amehla nto ngoku. Long time no see. Hayi nqabile bhuti. Nqabile. Bona amehla nto ngoku. Alazi ndikhomba. Yandibona next year ndihamba mna ngoLwesibini. Next year. Kaloku andizokwazi. Umzekelo uyabona Monday ndiyabhala Monday. So ndizabe ndifunda. Ndifunda i-weekend yonke. Ukhona lanto. Ndifunda i-weekend yonke. Yabo? Then Khona lanto. ndinobana ndizobe ndifunda i-weekend yonke, iyira yonke. Isiqu sakho. 1 hour yho hasi. Andizokwazi. Na 1 hour ngeke ndifunde iimodule eziyi-5. Yebo, lo 1 hour module 5 yonke ndiyifunda. Nawe lukhulu. Kodwa uPaul phela down. Izizukulwana wenoodles lezi. Okay, no yaziwa. Never. Uthando wenza la kweso sitya. Uthando wenza la kweso sitya. Nathi zezidlala icumu. Hayi. Ngibone bani ngaphandle. Hey. Eleta kabhaka. Wathi amjonga nje. Abe ndincume. Hayi. Hello. Iyathetha. Umele imoto. Bengeyithatha but sesali nabadlali. Ndandithela igama elikhulu elo elindoyikisayo. Xa edlula uthetha nentombi yakhe. Unjani voice yakhe? Ndiyaloyika melo Uyakwazi gama ukuthetha mntakabawo. intoni? Andisalibizi. Ndineminyaka ndingalibizi elo gama. Hayi ndincumile. Babuthe. Oh, loyikwe. Ndiyaloyika down. Iyandincinci imali hayi. Iyandiyekisa ngoku. Lawa lithi 05 eliya. Mna alelo gama ndilibizi ndaliye. Bayakhuliswa abantwana ezinto. Oh, bayakhuliswa kuwe ngoku. Hayi wena ukhuliswa oko wena. Chi. Uathi. Yena uSarah. Hayi ngamfaki kuloo nto. Ncede. Akuyomfaki kuloo nto. Ngamfaki kuloo nto. Akakhuliswanga na. Sumfaka ngendawo. Usithembele. Unanga umthembele. Hayibuza mthini. Kutheni ukhasi igama lakhe kwi-live? Kutheni ukhasi igama lakhe kwi-live? Joy, inanga. Uneminyaka yakhe elingana neyam. Uyintanga yam. Intanga yam ngumakho. Intanga yam njena. Utheni mkhulisile yona? Thela uthi mkhulu. Andimazi. Kutheni? Naxa 21. Ndina ngaphi? Nga-22 chi. Ndina 21 mntanontombi. Chi. Hayibo, i-12 Ndina 21. Zoba na-23 futhi wena. Hey. Ncede mna ndina 21. Turning 22. Sisi wam. Kunini nalapho ndina 21? Ingathi ndigqiba unyaka wesibini ndina 21. Kodwa ndigqiba unyaka we-1. Awufratsi. Uyabhusisa wethu Thomi. Uyabhusisa. Unanga umthembele. Usithembele uka-24. Owethu uka-22. 22. Owethu uka-22. Hayi athi. Owethu uka-22. 12-3. 22 owethu. Thatha i-student card ka-owethu ngoku. Nibadala nina ngeke. Awumazi kangaka?
hayi ndiyawuthi xa ndibuzele ukuthetha Oh, mbuze Chini, mbuze. Buzani. Chini. Buzani. ulina wena Wena ulina na wena ulina na ongo-202 awudala Two, andino-202 mna. Ndizi-203. uthi 202 athi Hayi, ndizi-203. sakushiwo ikhali sakho. Nasi sidinga apha ku. Nansi permits. Nomgibele apha. Ndine-203 mna. Chini. Hayi nawe. Sundigugisa. Uzawenza abantwana bandibaleke. Xa ndifuna ubakhulisa. Xa ndifuna ndikhulise wena. Mama? yho tshomi omdala sana Na-22. Oye, waziwa nanguliveni uba una-22. Andikabi na-22 mna na-21. sana Ingona njengoba na-22 kule nyanga izayo. athetha ngayo tshomi Yena uzawuba na-22 ngoJanuwari. How come ube ngumntu omncinci? Niyabathanda kodwa abantwana nini no-2. Kumele ilungiswe ke le nto yenu. Kumele ulungiswe. uthi nobana afuna Apho mna ndizithandileyo. ade wade I haven't seen your campus. I don't know, my love. Ngena phena othi hayibo ndiyangena. Ndiyangena. Uza unangaphi umuntu omdala esenza ukuba naye? Nanga na 35. I think 1918 no? Oh, done. Hayi ndiyadlala 99. Oh, 99 nanga 1926. I know. Wena isela 25 ngela xesha. Kunjabulo. Ngunto bani? K. Masithethe into evakalayo. Ihlangu ziyamfomfoza. Ezi ndawanyathela amanzi. Oh, buvasa ngazo. Ndanyathela amanzi apho ndandiye khona. Kwakumanzi phantsi. Ngoku ziyamfomfoza xa ndihambayo. Singaba seMonti. Uliveni nangaphi? Hayibo. eNamibia xa kutheni nangoku? Liven wayithe una-20 Una-23. hayi ngoyela una-23 ngo-athi. Athi una-23. Liven wayithe una-27. hawu uliveni kha intanga yam Why? yhu khanicime ndilo-live ndifuna uthetha Mute. Ufuna uthetha? Ndifuna
but wayezawujola ngoku kanti uthumelelanga but wayezawujola ngoku. Awu akho ndoda awangandawo apho uyaxoka unandoda esemuntu ya 3 years uyaxoka athi ngeke zikhona i-phone calls esingazaziyo apha ngeke yayibo uyaxoka wena ziba khona. Chi Ndiyaxoka nje. Abantu abafuna ungena mabakhuphe imali. bo ke sana Yho, suka ngule singabi namhlanje. thank you Mike lesithathu why funa ntoni thank you so much Mikey Hayi Mike. Uzawushaya. It's Thursday. It's a bonker. lo ngulwesine nje buthi ama wemvasi washing Hey, ndizoyithenga. hi Jonathan azongena ubazela pho Jonathan Ayibona ndifunda noJonathan kaloku. nenzani up nanko athule buziba nenzani up Makaze lo sizoshukuxa lento. Le ndaba. Siya Apple guy ngoku. Iyadika indithumela kula website and iwebsite ayinikisi i-prices into ezi-right. kodwa ke mna ke ndithi i-iPhone leka athi ayifunayo ispace i-4000 Lona be. ngela xesha tshomi kaloku mna zazivelile kum andiyazi uba kwenzeka ntoni apha ngoku but le sispace osifuna yi-4000 and then le bani 64 yiyo ke le 80 Baxela uba sifumene imali kaMsungane. Oh guys uyifumene imali i-update uyifumene ugirl imali from esaskema sakhe uyifumene imali amachamkhorayi wafumene so manje uya ubheka indawo angathenga kuyona ifoni so ba-happy nje baney'khutshwa thina asinalo ngisho neshumi emabhankini Sorry kweni guys. awuyenze kahle ke le andiyazi ke le uyenza apha Style. ke sami khathalwa apha jonga u-athula uthi iscam bese scam senu inkosi Mbina inkosi ndilost why ulost I ndizokufumana mna siyambongela uathi ewe xalela ke thina ugirl unemali unezikhutshwa ezikhuthukileyo akathengi nedrink kodwa kunini silwa nothumeka Eba ungabikho ngokuthi ngasithenga idrink yayo. bendisesikoleni guys ndibhala abasandisheli nondishela noma yinto engaka because mina andingomntu othanda ukusela kakhulu Ubufike ikhona nje wafika. uyaxoka Hamba la ayodlwimi la. oh Thetha kaloku thetha. Uthule. Hayi yimali. Unto. Lo bendithi ngathi uyavunga ngizona. Wami ngathi unamandla ke namhlanje. Oh hayi ke. iyo uathule uthi ndizohlala neerooms zami mina ndithethi nabantu abanebalance under 50k under 5k Azatsho ngebalance eseChina naye. Yo. yabo unceda abantu abamnyama ha Uzutsho imali eseChina. thank you buhle
uyela ngeyakustoka ke yena Ustoka ba? wena Unjani? naye kuyawugqiba ungena Ndimqhelile ke sami uyathanda ungena apha naphuma. Hayi soka. Vuka sihambe. Vuka siyacela imali. Vuka. Asimnandi. Vuka siyacela imali. suggestion Masabe Why? siyocela imali. Why? Ndikwadawu. Usalundigezela. Asigezeli lo ntombi. Sithethe inyani. umntu xa kuvele Uthi- i-friend uthi mos- suggestion Uba ufacebook sube enye. kutheni Oh. Ezinye I think is Noba ngumntu obaziyo njengale TikTok eqhela uyenza. and ke zona ke ziyadura. Ezi azibhale phayana uthi zisuka eChina. Isitapho ngeChina. Uthi Dango mntasekhaya ngeChina yakho. Dango. Uthi yena uba ndifake imali uzayi-order ngoku. Then ithunyelwe. Ndithi hayi Dango ngeChina. Ndifuna iChina. Ndifuna. itshafta nje na ezo Ndidango sa. thatha lena amanzi masemva Imali funa ukubona ufuna ukushayela ufuna ukubonisa enye. Iyadika le Cash Imali Crusaders. iswanti le. Ayinazi ifoni zabo. Ndikushayela iskrini ivelile. Iyadura. Jonga. Bathi jonga ibhetri kontoni yakhe. Hello. Sapiller. njala wena Cotton bale. Oh, i-10 lento 81. Ufuna 100 wena. Yo hayi ingayikhona nto ehlala kakhulu ka-81. Yo nje that's at least 89 90. Kanti ufuna ntoni? Nithi Eyiphi le? exile. Eyiphi? Iphi nendawo? Kindly. Cash Crusaders. Bezokuzisela. Andiyazi tshomi ke ihamba nje into uba uyakwazi u-order then bazise kuloo Cash Crusader uzothatha khona. Yes. Noko Tom xa se Cash Crusaders awulentuzekanga. Awuzoqhatheka. Uyayibona ke nolot. But wena shame ingathi se-right. Oh, uthi lento uzulive now deliver. Morning kwa 16 kwa 26 asenathi. Morning. Wena liveni iifowuni zaphayana zi-right. Ndiyazoyika nozoyika. Uthi hayi bebuza ube besithetha ngodiliva. Uthi hawu Cash Crusaders akadiliva. you buy in store Qonde. yeah Good. why Masihambe masiluka apha siye. Ndiyacela. uba ndifuna uzawuthini Elanto ke siye phaa kojonga uba koofowuni na. thetha Ngubani xesha ngoku? uba ndifuna uzawuthini Zokhala. Ndisalo masiphakame ngoku siyohlala. Mivuyo imalini? Ntole? Uthi khona ilento iPhone 11 ese Cash Crusaders eGoodwood. Imali how much? Yuk ukhona endiyibona yi-4,000 iPhone 11 epurple. Lo andithandi ngeke phela. Why izoba yi-4,000? Why? Izoba yi-4,000. Hayi ke. Kwaba. 4. Kwaba.
Ndithi iPhone 11 epurple kaCash Crusaders. Uzoyibonisa idumbe ibhedi. Ibisithi 4,000. Why? Like ndithi why kaloku i-iPhone 11 izoba yi-4,000. Uthina ngokwena. Yeyi ungasendi loo mali kuthiwa ungaserious kangaka. Uyawufana nalo wasemahlathini uba uzawuphila. Ungathumeli loo mali. Bani uJuliet? Nalo. Uthini? Uthini into yakhe? Suyitsho imali onayo. Oh hayi athule. Hayi athule asazafunde. Nansi iPhone 15 5.8 athule. Hayi. Crusaders. Why izoba imali? Ke basizicam nababa bantu. Ekakuhle imalini yona. Uthi imalini yakho ukuhle. Little. Ithenge last year. Space. Anje ubuzanga. Buza space. Ithenge phi? Buza space. Ibhetri ntontoni yonke into. Color. Nyama. Black. Awusendidike aya. Nantoni space nalo? 5 ba ndikublock. Space. Battery health. Ukuhle wakho. Akathetha akaphendulanga lo Battery capacity. Ithi battery health wethu. Khamke ndijonge yazi unyanisini khamke ndijonge nalapha ngoku. Ungadrop. Okay. Ndijonge bayi hayi mama. Ilula le nto lezifumana zona. Ndibhaleke 1000 10 ubheka iskipa sebhola. Yo, hayibo. Hayibo. Ngabe sipambele. Ngabe sipambele. Ngabe sibale. Uthe uthando lwakhe ngesikipa sebhola. Yo. Hamba baby. Asamnela dudu. We can get down. Unelaka zonika impahla yethu. Kodwa into eyenzayo awupheli unyaka angazithengelanga sebhola iskipa. Ungazithengelanga wena Myself and ndithengele ndoda. Uba sifuna iskipa sebhola yasendiboleke sami. Amadoda yizinja. Uthi umuntu ostable kwi-relationship. Ndiyibona othenga iskipa sebhola. Nansi XS athi Nani? 4,000 ispace 256 GB. Cash Crusaders. Ndibonile nam ndose ndiyithathe ke mntake ndose ndiyithathe. Indlela phone le gold. Ikhona kahle nje. Ndiyithatha phi voucher? Iyafana mostly. Hayi ayifani Ifana nexa. from Excel. Inde down ke Excel. Inobinga ngale phone ndiyiphethe. Hayi mivuyo intoni idlame. Ingakileko ndizayifumana phi voucher? Xa nindithengele iskipa sebhola hayibo. Liveni. Iba sezibani? Uliveni. Iza ndikuthengele. Okuthengela athi unezikhutshu. Phunyeleza imali zikatatakhe. Yo! Namntwana okubulala. Yenza ndikulalisa nontombi. Izolo ndidibene nawe ndijonga ilist yakwa-GEPF yabantu abangazange Imali baphele yokuluka. izinto zabo. Bhuti wami inkosi. Ebalisi. Ndithi izolo ndizibhaqa ndijonga ilist Ifowuni yam yakwa-GEPF itheni na? yabantu abangazange bakleyima izinto zabazali baba baswelekayo. Bendifuna ujonga uba ndikho selistini na. Akhona omnye ovelileyo. Oh! Noba ndikhona. Ndithi Oh, kumele ndizijonge. Athi akho ovelayo. Ngomjongile. ovelayo. Tu.
Nguave igama la-Athoni. Usisame. Yho, ndingayithenga ke le. No guys, ndilambile and owethu uyandivimba ukutya. Mncane uphakama. Yes, wena! Yes! Uthini? Saze stress inyama yenu mna ndinezikhuntyulu. Thina no-room zabakhe nje. Broke girls. Nje baligcwale. Owethu nongeni kasele usithi Ntombi. Andiyazi ayile phone yam sana, hayi sana. Le fofta. Se-deputy res. Asoze kaloku haya ngeke. Enkosi imivuyo. Yini wayile? iPhone 11. Hey, wayile izoba le XR izoba izoba 256 GB yogqiba ibe 2800. Hey, Sky ngeke. Kuphi up? Selusithi ngeke. Phiyekana wakho. Andiyazi nje ukuba uphi lo. Ngena kosekhana walk. Oh, asekhaya. Soloko. Hayibo, nditshilo ndithi ndiyonqena. How are you, girl? I'm good. I wanna stress about it. I wanna tie the knot. Hi, Ayanda. No. iPhone XR 128 GB. Before down. Black. Le inoba ngithi up to the minus 36%. Inali. Ngekaphuma ikarti. Uzizona ijikile. Ekarke Nansi into lena. Othola. Kangaki. Kumela ntoni karke? Ilanto ki-12 apha. Hayi. Phambi ndiphinde ndiyijonge. Khale ifowuni yam iyaphambana. I-5,500. Ano le beyithengile i-12 bimali. 128. Then yo Beyithenga kumuntu waseMonti. kwaselusithi. Nansi i-iPhone 13 5,500. Le nto ndiyayaziyo ke na. Pre-owned. Yamba! At least 6K. Yes! Abantu abatshiswa yimali madoda. Yabava! 6K. Hayi man, zikhona iinto zezilapha. Shi. Tendizisokolisa nje. Yebenye indawo ethengisa ifowuni. Ecanal walk. Nangu no-alo. Walo ngibangela. Yindawo ethengisa ifoni.
ever since I was a Yo, kid. iyaphambana. Ifoni iphuma iyodwa iphuma nayo nge-cable. Bayani yarha. Abanye. Hayi ngabanye. Naselanto kanje nase-Christ Crusaders izophuma yodwa. Yo, babaye. Akuphumi ne-cable le. Kaloku ngu-pre-owned phaa. Abasanga ne-charge aba bantu. Kaloku beba bayazithenga ii-charger noba zezifeyikhazi. Hayi ngabaye. Osisilosi bayasinika ii-charge. Eyiphi le okanye le? Ayikho nzima le nto. Yabo nge-600 lithengele ishop yenu lifake ibhizinesi ka-Asenath lizithenge in bulk. Cheap card. Zithengwa phi in-bulk? eChina. Ngu-Ali Ntondoni. Yho. Zifika ziveza uSamsung noNokia. Asizoyenza loo nto. Iba nethemba. Nali ithemba lelwaseChina. Analo. Awuboniswa nto. Fana no-Athuli banethemba. Nethemba wena sihlobo sakho. Ndimfake ekhwapheni. Oh, aklina ngelikhishwe. Oh, this. Awucebheze. Wey. Angifuna wena. Ngidinga yena. Naba ndithina apha. Khathaba ke apha. Lekho ngubani ispace? Ku-64. Cela ukuthi bengowami. Ntombazane. Cela ukuthi uhambe nami. Cela ukuthi ube ngowami. Ntombazane. Cela ukuthi uhambe nami. Cela ukuthi ube ngowami. Ntombazane. Cela ukuthi uhambe nami. The next one of our statements. What I got before you had to okay, the best one. I'm going to put no, okay. Don't you know what the best one is? And you will go to the idea. What do you want? Kudala likhanda Awukwazi ukulela. So many reds. Yeah.
Sorry. Oh, ke sana uzokubona oku kaloku. Hayibo bethi ngina 12. Hayi angisazeki. Awu busy lihle. Nashoko unza ka apha. Mfethu ndim-invite uAthula. Athule kuthiwa urooms Hayi. abethanda ngoma Uphi? yakulifanyana wethu Awusayingombi. Andifaki mna kuloo doti. Awumela anginankinga nawe. uthi yo uthi yo Bazongishaya andifuna uthi mandifane nalo hlala ka-28. Wo! Ngapha ngokuwathi athi njena hayi wathi uyafana nje uye naba ndirekhode esibhilini kuthiwa hayi tshotsho hayi zayithumela neqonela hayi zayithumela ngiyawunqanda ligwala kanti hayi bo njengoba ugeza kangaka uligwala ndigeze phi oy andigezi nje mna Athule ngicela uze uthi xa urumza wakho lo uhlala phezulu efikile undilandukele yena umfaka ivideo call ngizakuvideo call ndifuna avele ndithetha owethu ngaye hayi ndo andicebisa ndihlambe ngomtshini ndiyoneke okanye ndihlambe ngezandla Mhlambe izandla. ha-a Hayi Xisana. Umntu afuna umcebisa ogqiba wakho athethe yakhe. Le factory yathi ayivulwanga sana.
Akuhlanjwa amashini apha. Bayabhala abantu. Anganaxesha lewashini. Baboniswa nto. Njengo athi ungaboniswa ngolinda. Ha, ke uyazibona? Ambozini. Ungangazi xa kusahamba. 3 years iwine ndiyonqena. Azisomele ezinudisi zakho. Azimnandi. Azinwele zam. Oh, nditsho ndithi wenza kubalisela. Ndikhuphe ubheki. Uba ulini? Indoda le yasekhampasini. Bo? Ngoba okengxola ngayo ngosizolo soze ungadumphuka. Hayi, nithethe into engango, nithethe into engayaziyo. Uthetha ngombi. Thetha lo. Ndikhuphe waka-14. Ingathi uzonqampoza. Bengayilindelanga ke. Ulihle wenzani wena ulihle? Ingathi nje bahamba bonke nomalume nalamatshomi yakho ibhukileyo. Sabu samfuna. Ngoba mphupha. Ewe. Amiga ngobheki. Ngibiza nje ubheki. Befta. Ubhebhi! Kasukabana ngetafile. Amnandi. Khambalela so. Khasuke siyatya apha. Asuka wena ubeka impundu apha. Imbunda! Oh guys. Khathalwa apha. The pop is so song. Chompebe Thoma. Esakwenda. Anabazali. Bangithumeka. Esakwenda. Ngoba kwazi uyibula nto Hayi uve wedwa ibhefta. Kuthethwa ngempunda apha ibhefta nto. Ubefta ngubaby. Kutsho la. Ubafta. Baby. Nathi phone yakho. Itheni khala kanje? Ngathi ala. Hayi andiyazi. Nemikhuba yakho. Hayi loo nto yazichwala ii-edges kwezi ntsuku. Ngathi ngohlezi wenza ama-cornrows. Kahambe Ukuze uyihlaba. ndihlalani. Owethu uzandiwena. Hey! Uzandiwisa ndifuna Ntoni wena? Umela njani lo? Enhlangwam. Awumi ngani wena? Wena umi ngani? Sana ayisastress sana sayona la sayi-2. Ukhaya kuphi kusekhal brem. Ewe hayi Ekhal haba. Uyowaqhuba. andikumbanga ndakusonga ngale bhedi. Ndingazange ndakusonga ngale bhedi ndicindezele phaa. Uthi usandiso kubethe. Ubethe yona. Ikudibanise yolihle ngaphezulu. Ndikuvale umphefumlo. Ubetha. Iintsula zona hlene ziphandle. Asho zazama nzuza zinzanaziwe. Umgwaqo ngibalisela. Zangenaziwe nzula. Ngibalisela. Thomas bephani. Thena sifuna. Uyafuna. Ofuna abantu baka TikTok bathethe ngezona zakho. Bengazazi. Bazikhathalele ngantoni bene zabo? Thetha. Nongathathi ngelight. Yona nto yakho ba. Try. Try feel. Yasinda lana. Ejikise. Kuthona dinelo abanye abantwana. Ayathetha noshina ndinike imali imafaya. Thomdala. Imafta. Ntoni kanene? Ndithi ubaby ndamphupha. But Ungena apho uzothi bubuso bu-oil. Unqonqozile kaloku. Wafuna Uswane ndaphuma. Khangangini. Khona nalapha etsheyisosayo. Okanye umele Uzothatha isithandwa sakhe. ezo zingo. Ndayiphika. Ha, yazi. Ukuthi imali umxelele. Ndayiphika. Ndathi bayaxa. Bathi nothini. Ayi masambe siye. ewe sana sisela yona asina drink. Ebeningayazi ngiyazi sana. Kulesaphi ngoba? Ndiyazi. Kuba ningayazi nangoku. Into Lento nithetha kwabantwana. wakuva nje umntana abantu ku-live. Ba! Uthi, nansi crush yami. Thethe no. Kuba nanthetha ngecrush yami kwi-comments. Ayikho kwi-comment ngoba ulihle waveza laa mfana. Wathi Ndabona icrush yami kwi-comments. azange ubone crush kwi-comments.
suyiphika La- wawude uphuma utshutshisa ubani athule mntakaba unoba athule masambe siyohlala ekhitshini ndifuna ugada lo mfana ndandonqanisa ongasika-athi uyaxoka usikhathalele usikhathalela lona ngazositya noma ndizositya but singathi sitya hayi kuba imenxe yamma kuyimefta so andiyazi into ithethayo ndinacrush hayi nganye into indoda imali nandibele crush too late ke umcrashe noba 2 weeks hayi nothi 2 weeks iveki qala umblokhela lo liveni uphuma sixoka nawe umntu wade waviwa yifamily oh kanena uyamoderator apha kathena mblock waviwa lilizwe lonke ubani family yakanje ifam baby tonight I let you Usithembele. know. nosiphasi Weka lokhu family yakanje ubafakelani ngabo kaloku umntu owuhleli nabo usho thetha usho akhona because also Cape Town ukuze uba ndishona ivoice Hayi, kasithembele hayi, ndiyayazi okay usithembele ndiyayazi ivoice yakhe yebo azayitshela noba ungayiphiki uthini ndiyayazi nekachulu noba ungathi haya ndithethi nachithi ndiyayazi danko yeboy noba ungathi haya ndithethi nabana mntu wako kane na-athi hayi uyazelaphi Noba- uyazelaphi hayi Ma, uyazelaphi umfowunela apha ndisithini usithi wena ufuna ukuya enxilile akunikeza itshomi zakhe okusalayo engathethi What did you Wena- say? wethetha wethu Right. yini ndiyayazi noba ungayifonela umatimu ndiyayazi Ane kasolulele ndiyayazi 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 besanombona ngoku epinki sane sithi yho ndiyamkhumbula uphambene thini isithi ndiyamkhumbula kuthe ndihamba nemantombi phambi kwam uphambene efuna nolila usaxakwe yicrush le uyana necrush Crush. akho crush endixakileyo Tyhini. andinacrush ithi kulanda ephupheni ke yona ngenaphi ikulanda ephupheni ikulanda akwesisithembu ngoku wena akwesisithembu Mamkhulu. bhetere mna yicrush uxolela nina into isithembu ke ngoku isithera esikithi gqa indoda ithi senze isithembu umntwana thiyeko phakathwayo babe Uthi ulivena kalali nguwe owethu. ndenzeni uyamkrwitha owethu mkani ndenzeni uyamkrwitha umntana wethu mna ndilala thwi obesana Menza ntoni umntwana owethu? mbuzi Nawe ufika ngamaphupha. ufika ngephupha andincede mna ndilale ebhedini yam Why ninga awusasimemi? hayi ukuthi noyika nje Hayi uyaxoxa. Uthi next time soba ngathi. Shi. Sihlala u-art so umuntu izigates. Uyaxoxa unamona ngokutya wasecaweni. agoba Kuyagcwala pha. ewe yho sibayifuna Noba yase-falls bagcwala phansi. kaloku nje Oh, yeah. ayikho egcweleyo phaa Yayimbaldi. bayoqwayipha phaa yoxawayo bayoqwayipha because ngomayiqwayiphi Ntoni uqwayipha zona? Ntoni uqofa ya? hayibo ayazi ukuthi uqwayipha Chum, we are more than kids thina kaloku asiphile xesha lenu. ebethu Yeah, nasicacina vele nababadala zange bancinci Chum, uqwayipha ndiyazi la magama mas too serious uqwayipha yho. Kamhlanje Chum. sabumbherhi vibes yabo Oh. Bayobherha pha. Uthi wena athula uthethe nabantu abanebhalance lower than 5k. hayi uzandibethisa wona ngabahlali Billionaire kaloku athi nje univile nje into yakhe. ubathile loo nto Nguwe chi. Utsho Ngala uhlala kanti uqondile ngoku uhamba uhambe neshori apha epassage. Kuzo bakho bane-less than 5k bhandeni zabo. ewe nje mos Ayivata. Uyibillionaire wena. ewe nje Hayi ne-housewife. sangosene-Cape Town Ubhili kuye. the bills are me mna ndiyithenge iimpahla ngokashini Uthi manje lo mjida usijwayele isingisi shuthi nentombi yakhe iqinisa isingisi. Uthi nena?
kubhaliwe apha. Uthi manje lo mjida ujwayele isingisi. Manje for sure intombi yakhe. Nansi into yami lapho lo sesingesini. Unentombi wena? Nje nawe. Ndoda nje. Asitshele kamanje. Nazi nje. Kumshayisa. Niyafuna ipremier. Yona sho. Sayifuna man. Asenzele ubekudisel kaMcDonald. Hayi sayifumana nje la nto man. Sothela zabheka ze-30 Hazo. Nakho nibamba bambe ikhamera. Kuthiwa unentombi noma unentofta. Ndoda ngiyakutshela. Awugezile ngani uhlanganaphi amahle? Uhlanganaphi? Oh sana. Ngithela viri lombusa ndaye ndatsepera mina. Hayi samsana seplungu ngine six pack. Iplungu esusu ntiyazi te 1 2 na afozo. Ukhalihlungu. Okay. Kuthiwa manje lo siso ohleli lapha wayedabukisa. Yatshela utshwala. Ntoni bank balance more than 5K yadabukise? Hayi Indamu. Amahle uyamove amahle uthi sihlangane ngokunuka apha eroom. Why sanabadla kakatali? Hayibo. Wethu. Wayengafanga amanzi. Oh usile amahle. Ngezwe nayi gonqoza wanafaka amanzi kaloku. Qhamu ubusuku bonke. Shini. Siyembothi. Lokugcimela ibhedi. Yes, I'm very interested Gesana. Nje. Nemosta nje. Nje. Lepiliso nicho. Ani. Kasimathi no SMS har nemali ayo 10 rand, 9 rand. Dan awalo ice cream 18 rand. Nalo ezincane kanti ngama 10 rand. 10 rand. 10 rand uma ezincane. Kasitoxa nje kasitoxa. Athole nje. Money. Like ikhona into yabajonga umama uthini? Uthi lo Sizithobi. Yabo mthweni oseqoba. Ulasisi wamarobos azolanda imali yekhanda ngeke. Thumelani imali ekhanda Tom. Simakayizi. Wamarobhozo. Azolanda imali ekhanda ngeke. Makaze naye kusabami. Izanayo kalokho. Plaka lapho. Plaka. Lipi athi. Izobanga usithanda lithi. Michael Kos. Ningakha. Yima wena. Ngivale 250. Kuyenzeka into yoba like Nikhona. Andiyazi mina ngindifake pha alikho. bayaza. Yani wena. Ufuna ukukhoma ikhadi lakhe ngoku. Ufuna ukukhoma lapho. Qali phe mna maye phani mna. Lipi athi Lipasho sophosana. ngijinga Mary. Uqala wathi Michael Kos ukuthi Bakuzakujinga Mary phakathi kaloku nje. Khawujonga apha nje kwi-toiletry bag nothi apha. Olukube lapha. Mbeli lapha qanda lithatha ndiyazi ndiyathola. Awuyazi inhlano yakho ngenhloko. Ngamathilisa pha. Bengapha atha. Kuthiwa your language is so hard. Hard njani? Nawe sikoba. Oh sorry Butifa. Sorry. Somfez athula kaloku. Athi ngima seza khotho seza. Please guys, ithi account number source 166. Nenhloko ukubona uba yi. John. Ina. Screenshot. Thank you. Ayivelanga kahle mani. 150 ne 10 rand. Zawufika le imali Million. Loba ngithumele 200 rand yawufikile ngathi How much you million. need? 200. Je measly lousy. Ayo vasa fresh vere ma robot. Ewe, be fresh, look fresh. Cela uthumele 200 please fast. Oh. France down. Domela. Number. Ango truwords lo. Kubhale bathina mina. True words. Don't change me. Uthi ufuna 2 rand. 2 rand ne 2 rand 50. Thumelani donate yabona by 91. Hey wazuqoqa isipathi sami wena. Uthenga isipathi abantu bakhulu. Khona imali kwesiphathi. Ayikho. Yayiqonda nje. Khawuthenga isipathi zama-2. Cela ngithengele unemali cela ngithengele. Ulithi kusho mama. Lo 2. How old ka shintsha na? Isatha imali.
imali ngaself. Uthela uzi 200. Yebo, uma ninothumela 5 rand, 5 rand, 5 rand nonke. Oh, mama kuhlala close to a Rosebank. Uthini? Ngiyanicela. eRosebank ayikho ise-Florida. Yafa bubu frats down. Ukhona nto eRosebank? Kukujasolid. Iphi iRosebank? Ujoga kumama. Uotha ukhona sihloja sami. Khawubeka ifone apha sibonakala Uthi Tima, uthi kusho ukuthi soulmate yami ngumXhosa. Ewe isoulmate yakho ngumXhosa. UmXhosa. Kanti ungokubuyisa ethi ubhalwe lo. Yebo ukhona sihlobo sima uotha uzambona ngoku. Uyazibona Yena. Akaqibula lo mama ukukina. Nangu otha nangu. Aqi. Mama cha. Okile mini. Sawutyala umbulo. Sawubasana. Hayi. Mwana na iPhone. Hayibo udlala kama bodlala. Udlala. Capitec. Salai. Wonke amaXhosa ayithanda imali. Sonke sayithanda imali akho baxhosa akho ngantoni. Bani? Uthi uncume kangaka ufake negloss. Ihe! Yo! Shame. Guys, ubani shintsha phela elantuzeni esinkini. Utheni ushiye phana? Ishiye ngani? Kubani? Yes. Utheni phika because belapha ekhitchen. Belapha ekhitchen. Wethu belapha ezandleni ndishiye apha nefolopo yami. Yewethu elicephe bendilishiye apha nefolopo yami. Lifuna ntoni pha umbuzo wami uthi abuza bami abalazi elicephe belilapha nefolopo. Tatho lihle uguilty uthi angaphenduli. Asazi ndiphendule ngayazini na. Utheni ungaphenduli? Ithini? Hayi ndithini? Uthi ngikazi bawulazi. Andazi shilo nje ungena. Wabuya nalo belilapha ndithi. Good. Ecabekanga erumini yami. Cacile iculprit lapha between Hawu mandifaki mina Kanti ubasifaki thina kulona. ungandibali mina soze ngitele elicaphela njena. Elicaphela kudala. Shini? Hayi hayi. Futhi mina izolo bendifika benincinda na. Benincinda isonka sombhako. Mbafta. Also icaphela njena. Linjena bo. Niliyuzile naliyuze naliyuze. Akaza phambi kwakho umuntu unyenze ecephe. Elila kudala. Elo tamkhulu. Elo tamkhulu Shini? Mbafta. Soligala umcaphela. No. Hayi khona. Oh yini sanomhetha. Uyaphila lapho xa ubona ekitchen zothi sithi futhi. Ewe, imbhaqa leswayini manje ecebe pha. Asihambe lesizitya. Uyaqonga ngathi ule akahlambele Lo mnabuza, ngiyafta. Jongayi salufuna ngeniphakamisa imimoya ndilambile imimoya. uthi xa ufike lipha cacile lethu sam uyayazi bayicephe. Hey bendincinda mina izolo bendincinda. Uyakwazi uncinda Izolo futhi bendinosa nanku izitya.
Ngefolokhwe izolo ifolokhwe yami le kandishena la time. Asaze kaloku into yakho. Awutheni indala ayindalanga ifolokhwe indala cephe lo. Lidala icabela plastic lidala lontombi lidala emandulo. Mandulo Eladangulo ecebe. Uyageza lo. Ayisakona sashop. Ila mandulo. Okay, sharp. Ayikhathali. Anazitheni nge-track suit ke. Anozichaza. Kodwa uyalala. Lala kule weather. Anawetha. Oh, asemele seku next week. Ku Sunday si approach la veki. Damn ngifuna ngikhumbula ngikhumbula ndingekahambi shema ndifuna ungatsho. Madumane shaye iziduma. Shaye wena Wena phana mna ndatima la switch. Ndakushaya wena. amanzi awabandi ke ngoku. Ayi amanzi. Ngenapha. Anapasha balalo. Ukutya wena. Chon. Kwayizolo. Hayi kutya wakushiya. Na for sure namhlanje uzogqiba. Ngizogqiba Chon. Ngiyakutshela. Ngeke ukuqede. Kunindi live. Hayibo, ndifike apha ngabantu xesha. Kuyabetha 1:30. Zizinja. Zidog Zizinja amadoda umuntu Zidog Bruno andizokuhoya. Bruno Mars. Wena Bruno uro. Sena 3 umntana avuma ngowakhe umntana. Athi hayi ndizamvuma xa kunxiba iphampasi. Amadoda awakhathala. Chomi yeke iphampasi. Xa seyeke nokunxiba chomi iphera. Bayabuya ezonja. Ziyabuya. Ezinye azibuyi nobuya. Chi. Oko umuntu wayithe uyothenga i-airtime nangoku akasafona ngala airtime beyoyithenga. Kanye beef da Shini. okanye Mfana nawe. Sembi mfana nawe nawe. Owethu. Dithi ulihlisa live na ezenzulo zabusuku nxa exoba amazinyo sami. Grace Mondlana. Ngiyakutshela. You said about what is her profession about good? Jongo uthi liveni ukuba wafika i-airtime ingekho. Ntwana. Yamva wethu. Uthi uba Uyikela lokho. i-airtime ba wafika i-airtime ingekho. I-airtime ingekho. Oh awuzobukela indaba ke lo mntana ke ngoku. Uzosingxolela neindaba ugqiba akhalale apha simamele izindaba zakhe thina. Umkhwanasi. Iphepha lakhe ngepolitiki. For sure ufumana 100. Daw. Ezopolitiki. Mba, ziwe izamo seze. Wena kwenze economics wena. Yo ngezoyipasa. Ndipase ke uthi EMS esikolweni. Mhlawumbi ngendenza ngcono. Ngomle field yami bro. Ingaboniswa ngento edibenise nebhizinesi ngana yakho. Namanje ngona nje sendenza nje uba ndifundile. Ndifundile upasa ngedlule mina that's it. Ngibukela last semester kude khumbula mina andiyazi. Bayolenze HR okanye office admin because ikhona imisebenzi phana. Ikhona ngani? Na wish ngifana. Ikhona futhi HR phela lento zonetaka Kuma phela kamasipala ndini be financial what financial Uba check. ngudoktor nje mina. Yena. Ngicela nyango. Sabona kuka. Hayi ngokhuluma iqiniso. Uyakala. Uya. Yo. Yenzela video. Uyaka. Intoni wena? Ngxola ntoni? I'm done reading chapter 1.
Nawungena ku-chapter 2, chapter ehamba. Uyakaya. Hey, yona ngiyithandayo. Ndihlala eBella. Yo. Bano statue sexy sithe phone inqamama. Yo. Ngisebella. Ndawo neBella. eBella. Bachazele kaloku udlala ndawo neBella. eBella. Yo. How? Mtshayeli funa ebhelanga lona. Udlala ndawo neBella. eBella. Lona segudus electronics. eBella owethu. Ey. Bayithi niyathanda ulokho ufuna ngitshontshwe la, lokho ngichaza into eziningi. Mna gazi uhlale paro. Yebo. Phine paro. Currently December. Phine paro. Paro vile. Opposite to Spa. Opposite to Spapi. Abe forever. Forever. Forever living. Efa Road. Naye kusisi lo useBella yazi ufike nje lapha eCangwami. Kodwa nguse Hayi bonzo ufuzithela xa bavuzithela. kwami reza ngeni. Visitors kwami reza ngeni. Awu awungumuntu outhelwa kanene wena. Uba nje xa outhelwa. Uyakala. Ukude ne-airport mall la ndijonga kanje. Ndijonga kanje e-airport mall. Aliboni nje mna ngoku. eBella dotapha. Ani sheriff wena. Ibonishe tacela ubhekele sibo. Uyakaya. Usethethi njani Oh usile wena. Uyakaya athi. Lo mihlali akubayinjani airport mall. Kaloku khathalwa kaloku apha. Ngazibona ngagulisa nje. Thini? Makagugulisi. Ayigugulisi Yo. Sibona kanje airport mall leyo. Sibona kanje. Yabona nanti kababonisa. Umza wakho ishangalo mbili. Yinde. Ngo roommate wakho ushangalo mbili. Ngubani ushangalo mbili ngo? Wena ushangalo mbili? Ndona. Anja. Ngana. Awethu into nsalombi. Shaka lo mbili eyo number. Inamba ngavethu inamba. Uthi after 9. Inamba ethi. Number 2. Inamba ethi. Kwazela ntoni? Ushangalo mbili ngothula. Yeza. Ngo6, ngo9. Uqale ukufollowa nkosazana uquality 2. Bafollowe. Follow mntasekhaya. Followa mdadza. Ndafta. Betayizo mdadza. Hayi siyabonga. Siyayibonga idijo. Yabonga. Idijo. Hayi mntana ndini mfayifando la ndimanzana. Funa unqandwa. Funa uba ngiqali. Amenqandwa. Nasithi abeta mama. Lihle. What's your take kule nto ye-dollar ezoba yirandi? Yo ke sana. Into othoni? Ezonke zingayichaba. Wandifake apho. Ewe. Intoni? Le nto i-dollar izoba idala. Manipulated to ibe equal to 7 rand. Edon. Idola. Wow. Asinasi. Ibe intoni 7 rand? Equal to 7 rand. Abaphambili fa. Ima yenza njani ke ngokulonto iyayinyusa i-economy kanye ithini? Andiyazi. Iyayidepressa. Iyayifisa sini. Depression. Cause i-dollar ngoku iba ngoma 20 into sometimes. Phofu ihlisenyuka phofu. 15 rand to 20. I-dollar eyi-1 18 rand 20 into. So xa yehla idola iyayihlisa i-economy. I-17 18 rand le ntuzi. ihlile. Ihlile cause ngezinye imini iba ngoma 20 rand, 27 rand. Yo. Tell economics akudlala ngo. Oh, Mamacita, come let's get more familiar. I like your style.
Kuyabuzwa owethu bayehlisa njani. Andiyazi jonga nantsi ihlile nyhani 16 rand khona yini. Ayinyusi like ayibi powerful ayibi powerful i-rand ke ngoku. Bayehle dollar. Izaba powerful njani? Because uzawufika ne-dollar eyi-1 apha eSouth Africa kube yi-7 rand. I-dollar eyi-1 kube yi-7 rand apha eSouth Africa. But xa uya ne-rand phana. Izawufika ibe yi-dollar eyi-1. Siyeke le nto ayo yethu. Iyafana ubuya ne-7 rand apha. Umayilane ephinde ubona ningaculanga. Uyambona omnye umntana uyovasa uyabuza uba uvasa nini ngobile uvasa athi. Kaloku yena utyile mona ngayigqibi imntu. Jo. Olisa ukutya kwam. Umdakalo kwitafile. Andiyazi nam lena ndi-understand futhi. Khawuze wena khawuze ixephe lakho apha liya-abuse. Hayi nguwe. Belahle uya kade bayisingile umthe ngalazi ecephen walahla thundu xelinyana. Hayi ndiyazi ke le uthethayo. Ndiqala uyiva ngawo. Athi xelinyana ivazide bathi ngalazi ecephen li old new vintage. Ndingu Miss Tokyo. I-handle yami kwibhayi. Manje ngizibona ngikhule. Wasengokulala uJama ngakazile. Kuthi lapha enkona wena noma akwendile. Oh, ngabudlile ani. Mama labejele Kapa. Mama sejele Kapa. Hayi lisakhanya. Nandithanda igama ndikhula ke. Lisakhanya. Choma umntana egameni emnandi apha ereza. Yo, umnye. Hayibo. Mihlali. Bani? Yabeka phela choma. Mina othanda. Sinemihlali. Bani igama lakho? Yinqabe nomnqaba choma. Yo. Mnandi igama lakhe. Why mina othanda? Andazi. Ngiyalithanda man neligama. Wathi lo. Kalibonisa chobe ucaphela athuni. Mfumbe kwathi lo. Ucaphela athuni. Baba emzimbeni. Icepta. Ucaphela odumo. Roskiru. Ebo. Hayibo kubani ixesha ebolwini? One mfumbe yokuqala. Ngowani? Ndikayi-12. Shaka lombini. Ubulaka shaka lombini. Aza, ahluleka mntana, umanje ngizibona ngisikhule isihlule. Kwaze nginokulala sokungikhathazekile ukuthi lapha enkhona makabe ngile. Siphambene ngixabe kutheni ngo? Umbalo silanto kwicephe lakhe. Bani? Maduma. Dumza, dumrish. Yeah? Mtheni ngumathumani? Dobula phezulu. Wayemthanda kakhulu ekhanda. Wathanda kakhulu ekhanda. Ikhule ekhanda ngu? Hayi ke ngoku. Ubabes. Khwele ekhanda. Ngithengisa ngomzifu la mofi. Lo mbuyo. Ubulo labafana. Hayibo, ufuna manje nje isikole. Iyawuza ke. Ubabes amachango. Somkathula. Bingelela pha. Yebo sanibona. Bacim. Semoyeni. Molweni. Kubantwana besikole mama. Bafundi zabo. Siyaphila njani? Siyaphila njani? Yebo siyaphila. Siyaphila kodwa. Hawu siyaphila. Nase nabahle. Siyabonga. Ngene kwanesi. Oh my. Requestan bafara, requestan. Requestan sigcwele ngani? Barequest nemali. Bengadala umekabo.
Nansi Ndora athi. Hayi. Cala avele umuntu ongenayo guys. Solo kuthi igama lakho uLisa. Sacela uvele bhuti. Uzomphendula. Yabo zawuzomphendula na. Aya kulona gama lami uLisa. Akaveli ngo. Kamdeni. Wow, nguwethi mina khona. Upha. Dala. Na iba kaveli sanku. Ngidla sibale made in China. Hayi bakho serious abantu bakule live yakho. Una 1.6k if ilande likes. Abantu bangakho bamanye bangena. Hayi bakho serious. Hello. Mtheni wangulihle kunto izolo. Anomsister. Ba. Ungulihle kuzulu. Yo. But why beka like live? Why kodwa yani ke guys? Ungaphinde umfake lo wakho. Kokwesibili umfaka ngoku. Anganyanga ngeni. Ungaphinde umfake. Why ke yani ke guys? Why ningayi like Tap the screen. live? Sidle kotini kwedini. Esenba uliyo ku14 ka Mr Price nje. Yo, imali sana. Yamchisa. Yamchuchumbeza. Yeah, chaka mkhwanazi. Jani bloka lonke. Slow le. Yo. Hi pretty girl. Ureza nje. Haza. Requestan. Manje izibona ngisikole ihlule. Boze ngala lokho ngadaze yeke ngitsela phela. Wa asana le ngoma. Ngahluleka mntana. Uyazibala nayo Indlela egcwele ngayo abantu bayithanda down. Down. ungasathela ngiyafika kule industry yomculo. Ba. Ngiyashaya. Wewe ufika ngengoma emandi kanje. Ngiyashaya. Hello. I'm good and you? Cala uvele. Cela uvele. Oh, like being honest, though. I'm a big guy. Oh, Cela uvele. Umbinda. Ay, akukatala hapa. Oh. King Cotton you can request. King Cotton on. King Cotton akazokwazi ukuvela. Na 4 likes, na 4 followers. Cotton on. Hey, Cotton wool. King Cotton. Cotton. Baby Cotton on. Cotton wool. Cotton on. King Cotton yaba kwasong King Cotton. King Cotton. King Cotton. Kuphe kulendo. Bantwana basekayini ndifakela ntoni kulendo? Ndifakelwani mina kulendo? Ka usemsebenzini ukhupha abantu apha. Why? Suma-accepta lo. Hi. Kidlala ngathi lo. Hello, right? Ndaphila ninjani? Siyaphila nathi. Ndiyandiva. Ewe siyakuva. UngumXhosa?
Ngumzulu. Kanje ngihlala namaXhosa yabo. Oh, ndiva indlela othetha ngayo. AngumXhosa. Ngilihlubi. Ihlubi. Oh, okay. Hlufta nje. Laphi? Lapha eCape Town. Ndawo le Cape Town. Kraaifontein. Yo, why nonke nihlale eKraaifontein? Amtsopitena. Iye Kraaifontein. Kuthiwa inobungozi nje iKraaifontein. Iye Kraaifontein. Kakhulu. Yo, Last week bekusana bakhona i-housebreak upper next door. Yo, sana ndiyifuna. Ndingatlisana na ena. Uyanguthi lo mntana. Hayibo. Sana. Ndilusana. Kuthiwa lo. Ngathi ulisana. Xa ndifuna uvela nje yenza njani? Kaloku une-followers ezincinci. Awuzokwazi uvela wena. Okay. Hayi ndili-matric guys. Oh, ndiyakuva. Hayi ndiyakuva. Ngithanda ukubhala namhlanje English home language. Niyagqiba ubhala kubabhekzayo. Ngqoba next week nge-21. Umntana lo wena ndiyamuva nje. Oh, Bese ke Bayaqhela baba. ngiyathandi. oh Betuna njena. Ijani yonke. Usezoba mdala nje, sezobona umhlaba lona nje. Ijani yonke iyateketiswa. Hayi ndiyaqala ukuyiva nami le ukuyibona. Hayi bayandothusa sana. Ngathi bayadelela abantwana. Nje bavesike sibe nje xa sikubo. Xa sihleli ndivesike ndibe nje xa sihleli nawo. Ube njani? Bendiyekelele. Uthi uyekelela yonke indawo. Phelelwa amazwi nje. Bethu. Sethekile sekho. Oh, Bekithi sabona ukubona ebusweni nje na. Senibayipopa yakho. Wo. Nino na right nje. Okanye kazi nisigqibile isikolo. U-applyile? Sisesikole sisarezi thina ngo. Apply for next year. Siyabhala thina. Ngibuza wena uba u-applyile for next year. Kudala ndingapply. Oh, akakathathi. Apply endaweni ezihlukileyo. Wenze ziphi subject esikoleni? Yenza i-economics Oh no man. Oh, Betuna nje. ne-business studies. Ne-accounting. Hayibo. Oh, Betuna. Commerce. Hararara Commerce. kamakhe nje na. Indicators ka-economics. Unangaphi? Quality indicators. Ne-forecasting. Hayi umntana umfaka esikoleni umntana uphumle ngokumntana esikoleni. Maybe essay Kuphume economics. APSA xa usibhalile. Umfaka esikoleni chi. Kule weekend ndiyakempisha kule weekend. Sabe senze revision esikolweni cross night. Oh. Bhala next week economics. Unangaphi sana lam? Mna? Hayi, senzele lisana lakho nje. Lilo. Biske ndaba lilo. Biske ndaba lilo. Na 17. Lisana chin 17. Khalisana la meli. Chin. Umzalo lo mntana. Ndiba na 18 apha ngoku ngoDisemba. Hayi lisana nje na. Ngantoni date ngoDisemba? I-25. Yo, shembe tu. Nje. Ungaki nami ndizalwa ngoDisemba. Thini date? Ndizalwa yi-18. Lo ecotha gqitha imali ehamba wasebenza. Oh, ewe. Allergy. Iskariot utheni ungiqhayela nje iskariot. Assault abanye. Allergy. Lo impahla zomshopho. Manje nifana ne-comments apha. Yo. Uyalapha. Kuthiwa abantu baseKapa banesixhosa sabo.
Esaba nokusina-Afrikaans esabo isiXhosa. Afrikaans. Ndiyayenza Afrikaans. Yeah. Yes, nje. IsiXhosa basiyavakala basine-Afrikaans. Angomxhosa kaloku. Hayibo njani go? Andisenzi isiXhosa skwini. It's English language ne-Afrikaans. Ngubani lo ndibiza ngoThembelihle? Ke sani inkathala ayikho apha. Yebo. Ke praat Afrikaans. Zange nayenza Afrikaans. Sana la. Yenzile. Oh. Uyaphosa. Kodwa nami yazi ndiyenze late yazi. Uyachaneka. Ndiqale power grade 4, grade 5. No. Foundation na ndiqale late. But anguphatha ngcono ngoku. Uyazameka ntombi esikolweni. Wena lihle. Na 28. Na 23. Uyaxoka. Xalela nje. Walo. Wana yamas. Ngiyambona. Legama we-owethu alishiwo la. Uzongibophisa. Ngithulwa nawe. Ngithanda no-owethu apha. Uthini ngokuliveni? Khawufunde kuthiwa mina ndinguwazi Afrikaans. Jan van Riebeeck, my bro. Yeah, except for Joe. Sithe funda usichazela jonga. Ithetha ukuthini? Yabo Jan van Riebeeck andimazi nakizo nenze history. Wethu siyafuza uthini ke ngoku? Jan van Riebeeck andimazi. Umuntu le. Esuka emazweni ezomosha apha. Uthi zasenze nani? History, high story. Zasenze nani? Ukufika apha eMzantsi. Ngo. Asina history. History ke. Hitler. Hitler. Imva ngembali uHitler. Nandiva yembali. Adolf Hitler. Nandiva yembali kaHitler. Zandiyenza hayo. Ndenza economics ne-business ne-accounting. Imazela kaphi uHitler? Sake sambona kaloku sibadala thina baby. Nambona phi? Hayibo niyazi wasweleka nini? Naniphi? 1945 naniphi? Saselapha. 1945. Kangakabikho ne-apartheid ke apha ngelo xesha. Naniphi ke ni? Saphila kaloku nje. I-ex kabani? Kagreni. I-ex kaGreen ke sana. KaGranny. Ewe, kamakhulu wami uHitler. Uyabe ningazi uba sesuku zapha. Ngiyakutshela. Yamazi uJoseph Stalin. Hayibo nokusi. Joseph nemazi. uJoseph Stalin yamazi owethu. WaseRussia. WaseRussia. Uthole ifoto nokusi. Utheni yena? Oh. Animazi? Into kasketjana. Ngomnye nawe ophawu scandal so Hitler naye. Umkhulu wami. That's Lord Picasso. My Lord Picasso. Leonardo da Vinci. Oh yeah. Kola mdala kangaka. Mira baba. Mahatma Gandhi. Othatha. Nyamazi Mansa Musa. Yes, umndiya. Khayovasa wena umntana gqibela uvasa. Mahatma Gandhi. Nyamazi Mansa Musa. Nyamazi Mansa Musa. Mina ndizazi izinto mna. Mansa Musa. Yo. Ndiyalazi eligama but andibazi into yaplo. Mansa Musa ndiyalazi. Lo waseMali nguye. Ewe. Malume wami ke ndinixeleleni. The richest man to ever exist. Unamanga wena. The richest man to ever exist. Malume wami serious. Unamanga. Kaloku mna guys. Andiva? Imali yakhe. Mali yakhe itheni? Wayephetha ngayo into umama kamama. Unamanga. Hayi. Malume wami wayiphisa ngegold. Uvota ngegolide.
baba. Umalufu kanti ubheda ngegolide. Egonka. Hayi malufu. Moya uthe wathi ugqiba ihlaba ya? Dumela. Tubuya ngoDisemba. Wodi. Ayibona ngomntu ndiyabhala. Ngithanda uthetha la phansi ngo. Uthetha la phansi speaking athi uvalile. Oh. Yeah. Oh, mina sivale. Uthi December wenze ntoni? Benibuzwa kwi-comments banibuya nini. Oh. So yeah. Ngathi ngasiyeni. Ngadici nje. Uthini? Maybe you. Uthini? As ba. Uthetha la phansi andikuva. Nakuva mna. Uyandiva wena but mina ndikuva. Oh. Busithini ke? Bengibuza like mina nihlala kwayiphi indawo? Sepa. Kwayiphi province? Apha eWestern Cape. Wala Western Cape nani? Ekude. Oh. Paru, mani paru sengisukuva ngayo iparu. Hayi sihlala khona ke thina. Ngisiluma nginapha. Akodwa angihlali apha eKalafoni nje full time. Hlala nje. Nyaka wamagqibela ukuba lapha. Nje manje matric. Oh, uhlala lapha wena? Originally I'm from Matatiya. Oh, Matatiya. Oh, Mathat. Sweet Mathat. Ngwase Mathat. Nangu ethi sweet Mathat. Ngwase Mathat now. Wa. Yadla. Yabona Bosmo. Yabona uMajolwana. Umalume wami. Yabona Bosmo. Cry. Ko 14. Upilando. Uthetha la phansi. Hayi boss akho safe boss yo. Nahlala phase 1. Hayi nasine phase 1. Neyazi phase 4. Yaze phase 9 mina. Yazikabana bo. Anidlala ngami ngoku. Anidlala. Phase 9. Phase 1 ukhala primary party ngiphaka la primary se phase 1. Oh neyibona la primary. Yeah. Ngoni kamalani. Vumelwano. Vumelwano. Yeah. Mama. Iyo la primary vumelwano phase 1. Nanhlala konophelelani. Wala namafika ngandilo. Abanopefta. Niyazi nyani Kraaifontein guys wanye nyanshaya. Yini? Bahlala khona nyani? Sakhona cha sihlala eRez ngoku. Baserezi ngoku. Oh. Yakucha. Ngani phila seRez? Yo sike iphuthu negundwana. Imnanzi but yo igrocery pheli emntangami. Niyaziphekela okanye niyaphekelwa? Siyaziphekela. Wo. Bayimali inxelile kuyawuthi iphuthu negundwana. Unfortunately andinxili ke maniseli. Ungazi ubusele. Anseli ke ngebhadi. Akulunganga mntu nami ungazi ubusele. Awulunganga ungaseli. Kodwa
uyakwazi uthenga imbali. Ungayithengi igross. Uthenga imbali. Akukho ningaphekelwa hayi ngiqala ukupheka mina guys. Uzawumanye uthatha iteke uma Take away kaloku take away. Nawe zikile zinto. Yo, Maye iqhabo. Uthi take away kaloku. our life. uzawutya noodles man. Uzoma ne-cherry zokuphekela. Yo, hayi. Inoodles namaqanda. Uzoba Yes, Notling College. Intani? Notling College. Sikuyo nje. Nikuyo. Jani ngoku. Njani manje? Njalo ajazi sifuna not link thina. Nifuna Notling? Sibano college. Zingaphi Notling College kanti? Sine 7. 7. 6. No 7. Ngicela noba nitshela ngale lapha that iBellville ngiseBrakenfell. Se-Tiger Bag team. Panorama. Ungakuma umteacher kulese eseBellville. iBellville campus okanye iProtea. Bellville. Le engineer. Andazi ba sikuya kuthini kodwa upha iNotling ngilapha eBellville. Bana makho. Bana makho. Hayibo, andiqondi ngeke nimazi. Mhlawumbe somazi ulecture bani fani yakhe. Lecture bani man. Aisha. Uyalaisha. Uyalaisha. Anabazi. Abadibana abantu beNotling nje. Dibana bona nothina. Nothi thina asizo lecturer. Sizisitula thina. Nifani student, ngokuthina ama-matric ebesikonsida asozizwe. Usazoba sisu nje mntanami. Candidate wena sesityura thina. Candidate. Wena candidate. Students aba below thina ama-matric. Zilearners ezo. Zilearners. Ngobafundi. Wena candidate nasezi-students. Hayi lena ne-student the same thing. No. Hayi wena ngumfundi wena. Angizomfura mna. Next. Yaqabela siqobe uniform next week. Xa ungakalibambi iqwaka usayiyo mntanami. Malufta. Malusi. Umalusi xa ungakambambi isandla. Hayi, sanwara guys. Malusi angolusela ingofta. Hamba malusi. Hamba malusi. DPE. Sekuthi wena. Sekuthi DPE thina sekuthi ACT thina. Ayikho DPE. Yes. Department of Basic Education. Ukwahubeke lo. Akasidiwe ngalawo. Ama-matric fana sekulate ngoku. Ni late ukufa. Khona umntana azibekhanga ezobhala mhlawumbe. Results. NgoJanuary sifuna uve results. Uyayiqalwa. Ana 20 rand. Eva. Athi. Ana 20 rand. Ibo, malolo. Anel. Angasafta lo goal. Oye. Ungaluwasebathi. Yamaska lo. Thina moya. Thina moya. Uthi lebona nguye usenze kubona kula moto. Imoto. Soda 20 rand. Kunesana ke. Thanda umamela uphi umculo othanda? Noma ngompi. Like anayi genre like a specific engithandayo. And I'm falling for you. Honest, nashim thanda umaskandi guys. Nango bethu.
Anilithandile shame. Yabo ayithande ngiyani. Animazi ulibani kanyana? Umzukhulu, bani? Umzukhulu. Umdlonkulu. Bani? Ngumzukhulu. Ikhuphe kule nto. Lo ngizakubhala igama lakhe apha phandle. Ngawuthanda ucula no Big Zulu. Ucula uMaskandi. Uthina icwele lakhe ne? Anayo icwele elithi ngifuna into zami. Tosana nje uyaphi? Apha la. Ujuba yena nimazi, ijuba. Ijuba. Ithini? Khawuqoni. Utawethu amasi. Anilazi, ijuba. You are Kumele video, isolated guys. Hi guys. Isisolo lento yami njengathi i-dread lento. Take my friend. Inhloko. Unemali Mpondini khawenza inhloko. Ndingayithenga ifomu. Kuphi 100 rand. Chomhlungu. No, awusemhle chomi yami skinning. Jongani guys ndiphelazi kanjani? Xa nithumele 200 ne100 rand ne50 rand. Ifika kumi beyimali enkulu. Ibe millions. Ne-millions, million nginiki. 10 rand ngabhetele. Yenza umehluko, 10 rand nayo. 10 rand ngiyawenza nawo umehluko. Ayikho le. Yebona inwele zami zide ziqine. Yabona indlela eziqine ngayo. Sazikama njani? Ziba imalini ke ngoku xa iphelele yonke? Bayibe i150. 150? Urelax asibenhle zithambe. Bayi 150. Ukweluka? Yo, i350 kaloku. Why need to run kunezini? Uranyani. Ina 50 rand qha. Yo, Okay. Namsa ndifuna uceba ngoku. Right, ni right nenza inhloko ni. Okay. Serious? Yabona ngokanjalo zazikama njani zibuhlungu kanje. Manje. Ayikho contrary. Okay, mnathani. Je ukwaxa nobu utravelisha la kuphuma kwi-country kwenye country. Sengisuka mle Nigeria. Ne night kaloku hamba oyakhe. Osagqibe yamshiya phala oyayiphi. Bayaxoka ndandihambe lo tatam. Sixoka hamba neNigeria lakho. Nigeria. Utatam liNigeria. Wayihambe negwera la. Kuzo zonke indawo ukhethe iNigeria. Kaloku ngutatam nje wayegodukile. Ndazawuthini? Ukwenzani eNigeria? Kangakwenze into rituals. Zange senze nto safika sabona ifamily. Nabasahlala nje 4 days. 4 days kuyi. Awazi amaNigeria. Nigeria. Utatam kaloku lo wazange ndenzeni. Bafara ungashiba ndishiye isepetoilet lo. So ziyazi ba ukwenze ntoni khona into kufaka yona. Oyina bayilonto ke. Ndinemali ezininzi kangaka kunoba undifake yini? Ukhona into kufaka ile tema manager. Kufake something. Ngaduleka Ndishiye ngiyani ke sana. uma nje ngisibona Ayibona ngoba ubhasi. wazinokulala esuku unkatazenzile ukuthi ngabe ngibona ngabe Ke sana. Oh, I hope ke sana bayithathanga. ubaba bathatha nenyama ngiyabona ngayithatha Hayi akunesibindi kaloku. Ade athathe nesiki.
sitya nesepa ngayaziyo Ngathi loba not clean. Ima ugeza. Abungayithandi ima uzogeza. Uthini wena? Uthini? Ku-live wena. Ubukela ku-live wena. Mina sengigezile kodwa mina ngivuke ngageza ngaba live. Right. Uyakhuluma. Uyakhuluma apha. Awekho amakhaladi apha. Ha? Awekho amakhaladi. Dance. We can get down like there's no one around. Sure. Ini la drive le. Pa la drive. Ini ba biza ndo kane. Tin langom dilive kamera. Ayazoyazi. Ya TikTok. Remix ya TikTok. Lengo wendicula. Balaba. Akho balaba. Pa la ngoma 810 man dilive kamera. Ay, salaman dese. Ha? Atlin naman. Yaselo. Andwaseli ndar kurumlomo. Oh. Yes. Yeah, mas o pode. Bani? Pode. Bolt. Pode program. Yes, lema matrix. Yeah, nende le program le for ama matrix from isikolo zonke la badibana befunda bonke. Oh, okay. Well, senza lona Saturday nzabeni pha kwesinye isikolo. Isikolo sami. Dibana nezinye izikolo siyefunda. Yesha revise. Maphepha. eDurban abayenzi loo nto but eMount bayayenza. It is very cool. Pa uzibona nyani pha yo. Ngoba abantwana bakwezinye isikolo. Esenza thina sidityanisene abantwana bezikole ezikhumisha gqithi. Ngisami nje. Anizokuba apha kuyangcono. Iyangcola. We can get down like there's no one around. Ndiqinile guys lo. Ndibhetele kodwa kunala siso senza kwami. Papa guys, ndifuna ukwenza enziwayo ngoku. So yeah, iyabonana man.
Ndiyabuya auntie. So iyobonana guys. Masibonana because manje ndifuna ukuvasa. Hi Mandy like hey. Njani Mandy like hey. Intsule ndisibonayo apha sana kukhathala. Akhathalwa. Bye bye guys. Bye bye babe. Okay, bye baby. Ngiyakuthandani. Thanda ndimyazi. Jab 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 jab.